Joler opor nam jibon jotono saimano. Aboni bagwino uram uram twini bagwi kami beser basarokno hati basa twi maya, talsa twi maya hinwi kwrwng kwrwng thaio lahar kasulaimani khorang tisalaimani bo nukjagwino tongo. Hapang phaio, hapang thango, kokbo swlaijago. Kaisa hapang samani tongo, Shanti, Sompriti, Unnoyon hinwi, abobo pailangkha, mungsa hamkrai wngliya. Tabukni hapang sawi tongo, Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Biswas hinwi, phiyaba a bikas, a biswas lukurokni thani bwswk sogwikha, nok nogo twini sep sogwi rinai hinmani abo buphuru sogwino hachwk beser basar, kami beser basaro tongnai lukurok buphuru twini bikasni twi manwngno abo jora se saimanchinai. Abo haino twi manwngya wngmani mangpili kasawi phaikha Longtrai Valley bising khopjak Manik Bondro parao. Kamio khung basidok hai nukhung tongo, phiyaba mungsa twini sep sap kwrwi. Twi ranjak, gola berajak, mairang rok sudusi ma huya haino khiklai ma tonio, aswk khe twini biyalo klaijak. Twini bagwi biyal simiya, twi khongna thangkhe bo watwi jora khe kotor patimung phano se patiwi mano, tamoni hinba lama aswk khe naithok, twi pungna bagwi bo dam tham, dam nwi hai jora manna singo. Norokno nainai di chini mangpili o kamini lukurok bwswk jwngjalo klai tonglai. Kalangoi, boro thangna saimaya, jang twrwk twrwk khai naidi, phunuknai nokno. Eko naidi, botol. Oro twi khoinwngwi tongmani. Oro twi khoinwngwi tongmani, tabuk obo twi hamyan bai twi khoinwng manliya. Tabuk twi sani, obo khe khe holong ongo phai tongo kisa kisa. Obono se aswk bok nwi ma tongjago. Aswk kaino birman kagya sini borokni. O birmano buphuru kangnai chwng saimaya tabukbo. Obo hai kheno chwng chini parani khoroksa omoni bodroni bo para tongo, bo ibo chwng kok sainai chini takhuk bai. Takhuk nono hambai yapharo. Nini bumung aro para bumung saka di. Wngkha Surendra Tripura hinjago. Hingke chini para khai Moni Bodro para hinjago. Chwng iro twi hor hamya, ai problem ma tongkha. Kuno bo khaina kwrwi. Aro kasal kasal bo thainwng nai phung borlai nung sinai. Haikheno ma tongkha. Yang tei ai toi top top kalai nai rokno je phuruni simi yachakha hinkhe ekdom o sonjaro khai phung chwng ma tongo. O horni 12ta 1ta wngkhai jeng tei sadin jora laisa borok toi khokha hinkhe jeng tei pura ojang khai phurung pura sal thaimbo pura gati borok cherep cherep wngo. Toi kwrwi gola thaisa thaisa pungna hinkhe kom se kom 2 ghonta 3 ghonta bo pungya. Omta hai jwngjal pura chini tangni. Tabuk boi rok khoi manungo, kema saknai o phunugwi nai di toi rok. Choitro masni bagwi toi rok ekdom kwrwi kha, ran sokkano hinjak sinai nai di. Tabuk aro kebo khoroksa phaioi toi rok khongnani naikha hwnkhe oro toi se manliya, toi manwngya no ma tong sinai. Obo hai khe kunu toi ni sep sap kwrwi tabuk chini borokni jwngjal ba chini borokni kopalo tabuk o birman rok kakya kho. Oboni bagwi belai khe chwng khama kha dunani chini jora phunuk di jang. Nai nai di orono toi kumani jaga rok bo bahaino hamya khe toi rok ma kwlai jago. Tani bagwi hinkhe chwng khanwi mankha kunu sep sap se kwrwi toi kunani. Obo hai no i hamya rogono jotono toi no kui ma tongjago aro kunu khaina kwrwi. Obono obo se kaisa lama bongni aboni bade aro kunu kwrwi. Aboni baino chwng naidi. Obo hai singsa rok susa koi se sap sutra khai se bok toi manung jago. Aswk kaino takbo hapong hatai hasugo chini borokni jwngjal kakya kho. O jwngjal baiphugo kangnai ba baiphu chini Tiprasa rokni o jwngjal kangnai chwng tabuk chwng nukhurwi maya kho. Ano phaidi chwng aro twrwk twrwk chwng aro aste aste chwng nailainai. Aro kaisa jaga chwng phai sokpaijak, obo bo hai, obo bisi chalaiya gana gana no, oro short, oro kulukyani bagwi oro bo aro kaisa bokma manai naijak, phaidi chwng phunuknai. Chini Tiprasarokni aswk kaino kopolo binman kakya. Sorkar phaio, sorkar thango, rajniti kok wngma borok thwnglaio, chalaio, political khailaio, vote lago. Aiphungse kunu sujug subida khai rwjakya naidi. Hu sakani toi phaiyo ise oro thopcha thopcha kakhe kalaijago. Tabukbo naidi bongni thal bason rok kabang kabangma tabukbo ongo khaija jamaiya bo makhuyako. Je phurung phurungo kalang khampaimani tabukbo toi kwrwi bong makhujajaya akhino ma kalangjak naidi. Tani bagwi bong samung homungni bagwi o toino naisingwi tongwi manya. Tabuk omtwi hai kuno kaisa phungnai kolnaibo kwrwi, chwng omtwi hai pura wngwi tongo, talai khainai. Chwng takbo tak ang aswk tak charai phangsini tak khe nungo ang tak komse kom tak 27 rok chole tongani bosor, tabuk omtwi hai jwngjal kakya. Tei tak omtwi hai lama kolombo kwrwi chini imo phai manya. Sorkar thango, sorkar phaio je aiba ai, BJP phung phaidi, ba CPM phung phaidi, Congress phung phaidi, chini mo kuno naijakya, omtwi hai jwngjal wngwi tongo chwng, onek problem, omtwi hai wngwi tongo chwng, kuno khaina kwrwi, aini oro ma tongkha, hinkhe chwng oro toi hoto kuna borok nwngna se kwrwi hinkhe toi to makuya, o bandrogo pura toi rani thangjak, wak toi kumana hai tele khe pura takbo he, taising a jal somoi chwng takbo oro toi kuma phai bano, toi ekdom singcha, kisu bodro taro hinkhe, tini o Bangalore, Chennai, Mumbai rok tongnai bini birat birat 25 tala, 122 tala, tala rok tongnai hinkhe bokto oro kaphurna sito kaphurya, kuna to bat se sikha. Khe chwng omtwi hai khe ai borok simi se manob, chwng ai wak tok hai khe no chwng ma tongkha, omtwi hai. Ai jephung mo sajana hinkhe chini saphung saibo dukhuni khobor paiya, wngkha ani kok ono sai ma thaka.